I'm gonna take a shower. Make yourself at home. Maybe we should have called first. Nonsense. Pumpkin! It's ready! Coca-Cola Zero presents The Impossible Made Possible. Real taste, zero sugar, it's possible. Þetta er Kanin. Áfram Ísland. Í fréttum er þetta helst. Sól og hitti á Kananum. Langbesta tónlistin. Fréttir og skemmtilegasta fólki. Áfram Ísland. Rekur fullkomnasta fjarskiptanet á Íslandi og tryggir fjarskipta, síma og afþreyingar fyrirtækjum öruggar dreifileiðir fyrir fjölbreytt samskipti og skemmtiefni. Þúsundir kílómetra af ljósleiðurum og koparstrengjum Mílu tengja saman byggðir landsins og landið við umheiminn. Míla mikilvægur hlekkur í öryggis fjarskiptum á sjó, landi og lofti og stuðlar að heilbrigðum hjartslætti upplýsingasamt. I'm gonna take a shower. Make yourself at home. Halló. Gott kvöld, áhorfandi góðir, velkomnir hér út á Seltjarnarnes, það sem einn af háspennuleikjum kvöldsins, reyndar allir leikir kvöldsins háspennuleikir, það eru bæði í botni og toppi, mjög þýðingarmiklir leikir, en hér í kvöld það Grótta á móti Fram og staðan svo hér að ef að Grótta vinnur þá þeir öruggir í efstu deild á næsta ári sem yrði frábært fyrir þá þeir kom unnu fyrstu deildin í fyrra þannig að það yrði frábært fyrir þá að vera búin að tryggja sig nú að samaskapi verður fram að vinna því að það allt í húfi ef ég fer aðeins yfir þetta staðan í dag í deildin þannig að ef við byrja á ofan frá haukarnir eru orðnir deildameistarar þannig að þeir eru öruggir nú Valur öðru sæti með 23 stig Akureyri í þriðja sæti með 22, HK í fjórða sæti með 22, FA í fimmta með 21, Grótt í sjötta með 14, Stjarnan með 11 og Fram með 11. Þannig að það allt undir hér í kvöld. Og staðan í, það þannig í kvöld að það Akureyri fær HK í heimsók, FA fær Val í heimsók, Gróttan eins og ég segi hér með á heima velli á móti Fram. Og Stjarnan heimsækir haukana. Valur, að staðan ef ég fer aðeins yfir þetta, það megi engi lið mistiga sig, það svolítið forvinnilegt að skoða þetta. Nú ef að Akureyri vinnur fyrir norðan, þá eru þeir öruggir í úrslitakeppnina. Ef að HK aftur ámóti vinnur, þá fer HK upp í 24 stig, fær upp fyrir Akureyri.
Nú síðan næsti leikur FH Valur, það FH má ekki tapa, þeir verða að vinna. Því ef ef Valur vinnur þá þeir búin að tryggja sig í úrslitakeppnina hér í kvöld, þá þeir komnir upp í 25 stig. Staðan hér þannig að eins og ég segi, ef Grótta vinnur hér í kvöld, þá þeir öruggir. Og að samaskapi veit fram það að þeir verða að vinna því að ef að svo fyrir kvöld að Stjarnan vinnur á Ásvöllum og framtapan þá þeir fallnir og komast ekki eins og í umspil. Þannig það allt undir hér í kvöld. Og ég á von á mjög spennandi leikjum og ég mun reyna að koma inn með úrslit í jafnóðum í öðru leikjum og mér berast um. Og nú eru liðina gangin á völlin þannig að það rétt að ég byrja að kynna þau. Lið Gróttu þannig skipa, númer 1 Gísli Guðmundsson, númer 2 Magnús Simonsson, 12 fyrir gefið, númer 2 Viggo Kristjánsson, númer 5 Óli Björn Vilhjánsson, númer 8 Hjalti Þór Pálmarsson, númer 9 Jón Karl Björnsson, 11 Arnar Freyr Theodórsson, 17 Heiðar Þór Aðalsteinsson, 22 Matthías Árni Ingimarsson, 23 Júlíus Þórir Stefánsson, 34 Anton Rúnarsson, 50 Árni Benedikt Árnason, 66 Atli Rúnar Steinforsson og 91 Ægir Hrafn Jónsson. Nú, þeir eru með nýjan þjálfara sem við vissum, þá eru þjálfara skipti á gróttunni og Geir Sveinsson tók hér við af Halldóri sem því miður ekki í leikmannahóp hjá grótti í kvöld því að hann mér sagt að hann sé eitthvað með smá meiðsl og þeir hafa ákveðið að hvíla þennan leik. Og honum til aðstoð Guðmundur Árni og Sigurður Frímann og Sigurður Sölvi Svavarsson. Ef við fyrir liðið fram, númer 1 Magnús Gunnar Erlendsson, 69 Sigurður Arnarsson, 3 Róbert Aron Horsett, 4 Guðjón Finnur Drengsson, 5 Halldór Jóhann Sigfússon, 6 Andri Berg Haraldsson, 7 Stefán Baldvin Stefánsson, 9 Haraldur Þorvarðarsson, 11 Jóhann Karl Reynisson, 13 Einar Rafn Eiðsson, 14 Daníel Berg Grétarsson, 23 Arnar Birgi Halldórsson, 24 Egil Björgvinsson og 44 Hákon Stefánsson. Þjálfari framar Einar Jónsson sem tók við hér fyrir vetur af Viggo Sigurðssyni sem var látinn fara og tók við ÍR. Honum til aðstoðar Alfreður Finnsson sem gamall gróttumaður, þannig að þetta svolítið áhugavert. Og þeim sem jafnframt á bekknum þar Særún Jónsdóttir og Ragnar Hrafn Sandersson. Dómari kvöldsins eru Hafsteinn Ingibergsson og Gísli Jóhannsson. Þannig að þetta býður bara spennt eftir að það byrji. Ég talaði við þjálfara beggja liði hérna fyrir leik og aðstoð með þeirra og mér menn gera sér fulla grein fyrir því það allt eða ekki til í kvöld. Og menn eru hér komnir til þess að sigra. Eða svo einn leikmar hjá fram sagði við mig á það einbeittur, hann sagði við erum konið til að sigra eða deyja þannig það þýðum það að menn alltaf leggja allt í þetta við erum vonum mjög spennandi leik kæmir ekki óvart þá verði mikilæti það eru trúlega eru einhverju svona 300 manns í húsinu ég hef nú vilja sjá fleiri koma bæði frá fram og gróttu en það fjölgar kannski til að líður á það svolítið ljóður á íslenskum áhorundum að þeir koma mjög seint Venjulega þegar maður fyrir á leikjærlindi þeir eru áhungundu komnir þremur korturum hálftíma fyrir leik til að horfa sína menn hýttu upp og fylgjast með þessu en þetta eitthvað sem við þurfum að laga hérna og með við býðum þá ætlum við óska kvennalandsliðinu til hamingju það unnu stórsigur á Englandi eða Great Britain eins og þeir kalla sér reyndar það saminni lið allra á Stór-Bretlandi Það unnu stóra og samfarandi sigur á laugardaginn. Þannig að það mjög gott fyrir kvennaboltann. Nú hafa verið áhugavert að sjá hvernig þeir alltaf stillu sínu liði. Ég sé að Gísli Guðmundsson byrjar í markinu hjá gróttunni. Jón Karl byrjar í horninu. Og Hjalti. Inn á línunni verður Atli. Og sjálfsög á miðjunni Anton og hér hægra meginn fyrir utan Arnar Freyr og í hægra hotni Viggo Kristjánsson svo sem ekki sem kemur óvart og vaflaust tvöföld varnarskipting hjá gróttunni og við förum yfir byrjunarlið fram þá byrja Magnús í markinu
En á línu Haraldur. Og síðan númer 7 Stefán Baldvin í vinstra horni. Númer 6 Andri Berg. Númer 11 sem í vörn kemur varnarskiptur Jóhann Karl Reynarsson. Númer 5 sem var hvíldur í seinasta leik Halldór Jóhann Sigfússon og í sem spila síðan í hægra horni í sókn. Einar Arnarsson. Jæja, leikurinn byrjaður. Byrjar hér í slagsmálum og látum. Það búið að flauta fyrsta fríkastið. Þetta verður mikið læti. Og við sjá hvað gerist hérna. Fram byrjar í 6-0. Tiltöla aftarlega. Nei, Stefán Baldur kemur hér út á móti. Kemur... Gott skot. Vel var í hjá Magnúsi. Hans fyrsta skot varði. Þetta mjög þýðingamikið fyrir liðin að sé góðu markvarslið kvöld. Stefán Baldur haldur hér fram í byrjar sóknina. Stillar upp hérna í róluheitum. Daniel Berg kemur hér, hann í varnarskiptingu, kemur spila sóknina, byrjar á miðjunni. Andri hérna, Halldór aðra megin fyrir utan. Setar upp, gróttan líka 6-0 vörn. Kemur hér klipping, línum að kemur út fyrir. Stöðuskipting á milli menna, Daniel Berg. Já, já, menn aðeins að byrja takast á hérna. Menn byrja að þreifa fyrir sér róluheitum. Daniel Berg, Halldór. Sannleikberg kemur inn á Halldór í skot. Takk fríkast. Tiltölulega ódýrt fríkast að mínum mati. Ég sammála á gróttinni. Tiltölulega ódýrt. Þeir eru hávaxnir þarna. Þeir eru komnir þessi tvö tröll þarna inn á hjá þeim. Að Mattias og ægir þarna á miðjunni. Þá er þetta mjög stór múr hjá þeim og gaman að sjá þarna. Skot í stöngina hjá Daníel Björg, Stefán inn úr horninu og skorar. Máði frákastan og skorar. 1-0 fyrir fram eftir 2 mínútur. Gróttan kemur að tiltölulega rólega, þeir reyna ekki hraða miðju því þeir eru með 2 menn í varnarskiptingu. Þá nú eftir aukast hraðin hjá þeim. Hjalti. Aðeins að byrja að þreifa fyrir sér hérna kemur klipping. Hjalti fer þarna, er að reyna fyrst að gula spjaldi Haraldur, hann fór í andlitið á sóknarmanninum. Arna Freyr reyndi að fara inn á milli, Haraldur kom og fór í hann. Anton er að stjórna leik þeirra gróttumann og hefur gert það mjög vel í vetur og er líka ógnandi. Og Hjalti fer upp utavert. Og skorar, vel gert hjá honum. 1-1. Framar koma hérna tiltölulega fljótir að föt bráður að skjóta. Kemur hraðupphlaup hjá gróttunni. Fara tveirinn á línu. Misefnað, Haraldur, Stefán Baldvin kemur í hraðupphlaup. 2-1. Framarðin voru heppni núna. Daniel Bergfór hérna í ótímabært skot. Grótta reyndir hraðupphlaup. Misjöfnu sendingin á línu eða ægir greip hann ekki og framarðin fengur hraðupphlaup. Á, fríkast. Ég er gott hjá góð dómgæsla þarna. Andri var að káfa í línumannum og hélt í peysuna. Bara fríkast, ekkert meira dæmt. Stefán er kvíkur hérna í bakverðinu, mætti vera aðeins framar finnst mér, hann ekki það hávaxinn, hann megi vera svona aftarlega. Aron kemur Jón Karl leikir sér inn á línu, Hjalti kemur hérna, tveir út og dæmt víti. Hérna var gerður grundvallar mistök framherðir, þeir fóru tveir út. Einar Rafn elti Jón Karl og átti að taka bakvörðin en Halldór fór út líka þannig að þetta var tiltölulega einföld innleysing. Jón Karl með vítið, mikla vítaskipta, en Magnús greip hann. Það var ekkert annað, það var bara gripið. Óvanlegt hjá Jón Karlinn, hann á nú eftir að setja einhverju vítaskotin inn. Karl er í kerfi, einn segir Daniel Berg.
setja eitthvað upp, kemur hérna innleysingin, Stefán Baldur fyrir inn, Halldór, heyrir tiltölulega kvíkir og innur hotninu vel gert frábærlega varð. Það var gott færi og hann átti bara Einar Rafn átti bara að skora þessu en Gísli varði þetta frábærlega. Þetta mjög dýrt reyndar ekkert að taka það að Gísla þetta var hann staðsett til sig vel og varði þetta frábærlega en Einar á að skora þessu færi. Hann fékk það mikið pási í teiknum að hann átti bara að skora það. Eitthvað kvart út á boltanum, hann lóta þurrkan aðeins. Það fer nú tiltölulega rólega stað, 5,5 mínútur búin, 2-1 fyrir fram, eitt gullspjald búin, þetta svona menn aðeins að þreifa fyrir sér hérna. Óbreytt lið hjá báðum liðunum. Háir reyndar báðum þessum liðum, þeir eru ekki mörg þetta skyttur, þannig að þetta verður alltaf svolítið erfiðar að spila fyrir viki. Gróttan heppin og Hjalti fyrir upp í skot, vel varið, þetta vill Magnús, hann vill vel gert og inn úr hotninu Jón Karl og skorar. Það var frábærlega gert hjá þeim. Anton Rúnarsson var fljótið tilbaka, framarðið reyndur hraðuplaup, hljópinni sendinguna og þar að leiðandi keyrðurinn inn í hotnið þar sem að sóknamaðurinn fram var farinn. Það var mjög vel gert hjá þeim. Daniel, Andri, Daniel aftur, Halldór fyrir hérna á, í gegn á milli Þetta hefði alveg mátt dæma víti en það kannski full mikil krafin og hún komur hérna inn á milli Andri, Daniel Berg spila þetta full mála Daniel Berg reynir skotið þeir eru full mála framarnir þeir eru bara í eða fyrir inn á punktalínu í spilinu, þannig að það lítill hlaup á mönnum. Þetta held ég að sé ekki vanlegt að það reyna að stökkva upp á þessa drengi, menn verða að spila bætt og tæta í gegn. Andri með léleg sko, Gísli varði vel. Grótta reyndir hraða hlaup, þeir eru fljótið tilbaka, kemur tvöfald varnaskipting í. Gísli kom með tvö varin skot, Magnús hjá í fram markinu líka með tvö. Þeir setja upp hérna eitthvað. Arnar Freyr átti trúlega að leysa inn eða eitthvað þegar hann búin að á já, leysir inn, kemur klippingin úr hotni frá miðju, Hjalti upp í góð hreyfing að framarni loka sig mjög vel. Hendi komin upp fyrir dómurum, þetta var hárrétt. Halldór sterkur, fer langt út fyrir og hann verður að taka skotið, vörnir veran og hirða boltan vel gert. Svolítið hissa á, jæja, það tvöfull skipting orðið núna hjá báðum. Kemur hinn ungur strákur inn á hjá Fram sem hefur ekki spilað mikið í vetur, Robert Aron Horsett. Mjög skemmtilegu drengur sem ég bind mikla vonum við að verði stórskipta eftir nokkur ár. En Einar hefur leift að spila síðan hann tók við. Hann reyndar búin að vera meittur í baki þessi strákur. Vel gert en Gísli verði. Já, þá er þetta tvær eða áminning. Hann ítir á hann, þetta er að hárréttu dómur. Hjaltir missir af manninum og Haraldur dettur í neyðuna eftir góða línu sendingu og hann fara að íta bakið á hann. Einar Rafn Eiðsson er vítaskytta framar og hún strákur sem hefur staðið sér bara ágætum á vítalínu. Það er gaman að sjá hvað hann gerir á móti í Gísla. Vítið hérna. Já, ég gerði það mjög vel. Órægu við þetta. Tekur eina skotóknun fær markmanni til að detta niður og tekur svo skotið uppi.
staðan er 3-2 fyrir fram eftir 9 mínútna leik. Gróttan kemur hérna, þetta soldið þungar sóknarinn, alveg eðlilegt. Magnús varði þennan bolta. Ég skrifa varði hjá mér, hann setti puttann í hann. Það soldið þungja báðum liðum í augnablikinu, eðlilegt með það við þá að menn eru taugatrektir. Þeir vita að það mikið undir í þessu leik, en það eftir að hitna hérna í kólanum þegar líður á leikinn. Daniel Berg setur upp hérna, er að stjórna, vill fá menn í meiri hreyfingu, já, vill fá Andra Berg leysin á línu. Þetta ekki rétti straðurinn til að vera með að Robert, hann að hægra með, hann ekki sterkur þeim með straðurinn. Ég reyna hlæðuklöf gróttan, seinni bylgjuna hérna. Gott hjá fram, þeir brjóta þetta. Þetta alveg samt. Jæja, þá getur Grótta að jafna leikinn hérna. Enn eru líklega breytingar í Gróttuliðinu, þeir hafa ekkert breytt sómálega. Eiga kannski ekki mikið þarna bekknum til að breyta, en við skoðum sjá til þeir líður á leikinn. Hjalti kemur hérna, gefur á vel gert, vel losað, en Magnús var þetta frábærlega. En Hjalti náði frákastum og skoraði. Gísli varði boltan, en Gróttan náði frákastinu og skoraði. Þetta var vel gert hjá Atla, hann var aðfrindurinn á línunni og gaf boltan að hann unga stráka Viggo í hotninu, en Viggo lét verja frá sér, en Gróttan náði frákastinu. Kemur hérna klipping á framurum. Komið boltalösa klippingu og miðjumarinn kemur vinstra megin, fær boltan frá horninu. Byrjaði rólautinu hérna framarðinu hérna, Robert fer Andri. Þetta er rangt, hann varðan, hann kom við hann. Það erfitt fyrir dómar reyndar, þetta var blindu með við hann, við sjáum það betur hérna uppi, hann varði hérna bolta, eða káfaði í honum að Gísli. Ekki því að segja. Þetta er svona ekki nóg markvist hjá liðunum í sóknarlega, það var hérna báða mjög góðar. Og Andri kemur hérna með skot fyrir í vörnina og lekur inn. Við sitt fyrsta mark. Svekkjandi, Ægir náði að klóra í boltan og það þýtti það Gísli var farin úr stöðun og boltinn lag inn. Það er gaman að sjá að Halldór er að spila vörnina hjá Fram. Hann hefur verið tætur fyrir tíltan í seinsta leik á móti Fram, nei á móti FA fyrir gifið, en hann ætlar að standa vörnin og það munar nú minna að hafa svona alvöru mann í vörninu. Það hjálpar þeim gífurlega. Já, aðeins fara hitt í þetta, það var bara góð vörn og menn fá bara gult spjald fyrir þetta, það ekkert að þessu Jóhann Karl gult spjald, þannig að það er ekkert að æsa sig við því. Það kom tvö gult spjald á Framara og eitt á Gróttumenn, pent allt saman. Kemur sama á að var hinn með boltalaus klipping, Magnús ver boltan, þetta var laus skot. Og framarnir eru ekkert að flýta sér. Framarnir koma hérna til. Ég myndi bara að lyfta upp höndin ef ég verið dómar. Þetta er mjög hægt á báðum liðum. Það er mikið varnarskiptingar og menn fá að komast uppi. Stefán Baldvin úr hornunum gerir þetta glæsilega. Þú er góð sending og sendir hann yfir höfuð á sem þetta er glæsilega gert við Stefáni. Þetta var frábærlega útfært á hann. Kemur vel út djúpt úr horninu og svífur lengi og fær markmann til að hreyfa sig. Staðan 5-3 fyrir Fram þegar 13 hálfmínútur búin. Þeir og Guðjón Drengsson kom inn í vörnina. Hann og Daniel Berg spiluðu fram á áramótum í Þýskalandi, en liðið þeirra var gjaldþrota eða allan að fengu þessi lausanda samningum vegna einhverja vanefnda og kom yfir heim og í sitt gamla félag sem var frábært hjá þeim og ætlaði sér að berjast með Fram að reyna að halda þeim uppi.
Aron Hjalti Aron Arnar hérna Góð vörð bara ekkert að væli við þessu Anton segir fyrir ekki þess að Aron og ég byrðist afsökunum Anton er þarna með 34 en við erum að fara að fá að sjá eitthvað meira frá honum þetta of fjölhæfi leikmaður til að búin að vera þannig ég held að ég búin að fiska eitt víti og taka eitt skot á marki á 14 mínútur Góð línusending, Gísli var þetta frábærlega Það bara báðir út af, já, já, þetta er bara eðlilegt. Það voru að kljást þarna, þetta bara eðlilegt, bara báðir um tvær mínútur. Daniel Berg og... Þetta nú byrjar við hittna á Arna Frið, þeir fá báðir tvær mínútur. Þetta var bara, voru að slást þarna og ekki til þess að segja. Daniel Berg var bara klókur og menn lenti í smátökum. Og Gísli varði annað frábærlega frá Haraldi, hann fekk góða línusendingu frá Daniel Berg og en Gísli varði frábærlega. Og það er jafnmargi liðum, 5 á móti 5, gaman að sjá hvernig liðin setja upp núna, 5 á 5. Gróta er með línumann þá inn á hann á trúlega leysin, já eins sem hann gerir. Kemur við klipping, boltalaus klipping hérna. Aftur með þetta er frekar hægt, Haraldur sendur á móti hérna. Góð línusending. En menn bara er að stóðu vaktina vel. Þetta var ágætis laust hjá Gróttu. Eru með línumanninn í hægra hotni, síðan leysir hann, kemur boltalaus klipping frá miðju og vinstri bakk og reyna að tæma miðuna en framarnir stóðu vörðan alveg rétt lét ekki teima sig út úr sæðunum og eruðu bara með línumann að vinna Hjalti kemur og skot, þetta er bara ekkert fríkastæðin eitt þetta er framarnir koma hérna í gera svipað halda línumannum inni Róbert Einar Róbert aftur, Andri, Stefán, Haraldurinn á línunni og reynaður að fiska, leitað einhverju. Já. Hér er þetta mjög vel þessi strákur. Hann tekur fimmtuna, er það sterkur í skrokknum, hann nær að skjóta yfir öxlamanu. Þetta er mjög vel gert hjá honum. Og Róbert, staðan er 6-3. Þegar er 15,5 mínúta liðina leiknum og eðlilega Geir Seinsson tekur leikleik fyrir gróttuna því að hann getur ekki verið sáttu við sóknarleikinn hjá sínum mönnum. Þeir varnarlega er þetta allt í lagi en er að standa tiltölulega vel. En sóknarlega er þetta alveg skelfilegt og við verðum bara að burðarásar liðsins verða bara að fara að sýna meira. Sérstaklega Anton, hann verður bara Anton Rúnarsson, hann er það frábær leikmaður, hann verður að fara að stíga upp núna og hann búin að eiga tvær góða línusendingar sem að hafa svo sem kannski ekki skíla neinu nema bara fríkasti og hann náði einu frákasti og braust í gegnum þetta víti og eitt skot á markið, það er eftir mínu kokkabókum og það er bara ekki nóg. Markmennir hafa báðið varið fjögur skot með þessu, ég merki það, ég tek það fram að ég merki einungis þau skot sem að markmennir eða liðið þeirra heldur. Ég tel ekki þau skot sem fer aftur til mótherja. Þannig að ég kannski eru færri skot varin hjá mér heldur en hjá mörgum öðrum en þetta er mín tölfræði og það er best að láta fólk vita þannig að það viti fyrir ég að tala varin. Skot þær það sem markmaðurinn heldur eða hans líf. Næja, seta þér upp hérna eitthvað núna. Frekar staðið gróttan fram á tiltölulega auðvelt með að fanga þá. Þeir eru ekki að halda breiddinni. Sko enn reynir að línusendingu. Haraldur var ófljótur að það keyra upp í hraðaflaup. Og Viggo
skoraði núna, hann lét ekki físka sín. Hún var alveg svertkaldur, skaut ekki á fyrsta tempó og setti boltan yfir höfuð Magnús Hennar Markinu. Þetta var vel gert hjá hann. Framarnir hérna áfram. Þetta ekki, þetta ekki skot, þetta bara upp úr ekki neinu. Og vel tiltölu létt fyrir Markinu að verja þetta. Næja, nú koma þér inn á báðir leikminnir og jafn áfram 6 og 6 í liðum. Skiptar hún fer Hjalti á miðjuna. Og Anton Rúnarsson fer vinstra með, sjá hvort hann kom upp á út úr því. Freka passífur. Þetta var vel gert hjá hann, búin að flauta, viljum meina hann hafi verið stíi lentur. Þetta var sambæra eftir svo hjá fram á það, hann hafa mótmæli þessu enginn. Arman Frey gerði þetta mjög vel, hann er segur að fara með 1 og 2. Hjalti reynir enn eitt skotið, þetta er frekar flugkent hjá báðum liðum eða þá, sóknarleikurinn. Staðan 6-4 fyrir fram eftir 17 mínútur, hann er að lítið skorað í þessum leik. Og sjáum verður smá skipting hérna hjá frömmurunum. Halldór kemur og spilar sókna líka. Andri Berg fær smá hérna kvíld. Línu var að koma út fyrir og skaut. Hendur var reynda komin upp hjá. Og Viggo fyrir nú horninu. Og nú kastar hann á fyrsta tempói og það eitthvað sem að má ekki. Magnús stóð bara vel og sá að hann var með hendina tiltölulega neðarlega strákurinn þegar hann var að skjóta hann. Átti ekki mikla möguleika nema að skjóta fjær, niðri fjær. Hann ógnaði ekkert á allt markið. Samt sem aðeins vel varði hjá Magnúsi. Fimm skot varði hjá báðum. Daniel Berg hérna. Með dvikur Daniel Berg og alltaf í átökum. Segur að fiska menn út af því hann alltaf í átökum. Robert, Halldór, Einar. Og hann kemur aftur og skorar, þetta er Robert, þetta er hann á kannski ekki að dásama menn og mikið, en ég mjög hrifinn af þessum dreng og vonast til fyrir íslenska handbolta hann náist þér á þessum bakmeiðslum. Held að hann hafi verið með brjósklos eða eitthvað því lítið baki. Gróttan kemur hérna, já. Gott hjá Antoni, hann aðeins að byrja að reyna að sækja á og nú færa þeir meira Hjalti kemur hún að hægra megin. Þetta er vel gert hjá þeim, en óhefni, þeir bara Halldór varðist vel. Þetta er að reyna þetta aftur, fara að vera að sækja á milli. Halldór kemur langt út, hann er komin, þetta er vel gert hjá hann. Kemur alveg komin 1,5-2 metrum frá punktalínu og bara fangar skiptuna það langt úti að hann stoppar allt flæði í sóknarleiknum. Arman Freyrir hér á miðjunum vonandi og vel var ég ekki hjá Magnúsi. Anton undir skot þarna sem hann var mjög snöggt en niðri hann varðaði vel. Þetta framarnir eru góð línusending á Harald og hann klikkaði ekki núna. Þeir hérna, nú komið aðeins meira flota á boltanum framarunum sem að því það með þunga menn í vörn lætur ekki klukkaðið, þá hljóta að opna sér hver eiður. Ég vildi fara að sjá meira flota á boltanum hjá Gróttu. Þeir eru svona mikið í klippingum. Aja. Vel gert, hann er þannig að kom mjög góð sending frá Antoni ferinn á miðjuna línum að ríkkið út til vinstri og dettur í eiðina, þetta var mjög vel gert það. Allir þessar skora hann á línum, mjög vel gert. Halldór, Daniel. Aðeins fyrir það takast á hérna. Daniel Halldór aftur.
Daniel, Andri, Sjöma Baldvin, Daniel. Og áminning, já, já, þetta bara áminning, þetta fer aðeins í andlitið á honum, þetta var svo sem ekki viljandi gert, þannig að enginn æsa sig að ég fær áminningu, enginn æsa sig við þessu. Bæðilegnum á tvær áminningar og eina brottvísum, það sem þau fóru saman út af. Þetta var skot frá Halldóri og Gísli varði, þetta var rauningur. Ég nú ekki sammála þessu dómi, en sko langt frá því að vera sammála þessu dómi. Mér finnst íslenski dómarar, eða það mín skoðun, að ef að leikmaður að fara á milli fyrst og annars varnamann, sem í eiðuna þar á milli, þá þeir mjög gjarnir á að dæma rauðning. Það þá staður, það sem ég hef horft á og verið vitnað í vetur, að það þá staður það sem þeir dæma oftast rauðning, sem að svona í einkennlegt, okkur það eitthvað frekar rauðningsstaður heldur en annars staðar í á vellinu. Og það má deilu það, þetta mín sko, ég hefst of mikið dæmt af rauðning þar á milli. Og enn vera Magnús, þetta markmennir að hefja hér samkeppni, það komið 6 skot varning á báðum. Þetta frekar léleg skot, það var Anton með skot sem var tiltölulega dapur. Og staðan 9-5 fyrir fram, þegar 22 mínútur búnar að leiknum. Eins og þið heyrið og sjáið að þá lítið skorað í þessu leik. Haraldur. Já, ég þarna fékk hann bara skotið og ekkert dæmt. Þetta er allt í lagi, þetta var ekkert ósanngjarnt. Viggo óhræddur að fara þarna inn úr horninu. Búin að fara 4 sinnum, skora 2 og láta það vera eitthvað sem finnst þessu. Það mjög gott hjá, ég finnst því frá snýtingur horninu. Aðeins að hann lendi í einhverju smá hnjaski hérna, var þetta því að gera. Og ég vonast til að fá hér hálfleikstölur úr öðru leikjum og mun tilkynna þeim að þær eru leið og þær eru móti með leið við fæðar. Ég komið með hérna í staðan í leik Akureyrar, HK Akureyri, þar HK fyrir norðan, HK yfir með þessa tölur sem ég með hérna. 5-1, þetta eru vaflust þeirra 15 mínútur og búnar. Haukar voru með 9-5 á móti Stjörnunni og Valur var 8-5 yfir á móti FH. Þannig það mikið spenna allstaðar. Það dæmina, já, en hann var búin að setja upp hendina, leiktóð. Á, já, hann var bara leiktóð. Svo sem ekki til því að segja. Spilaðar áfram með 2 línumenn. Og nú var hendin bara upp. Þetta er alveg út í höfn. Þeir spila og spila og spila með 2 línumenn svo aftunni kemur varnarskipin. Þetta er trúlega fyrir hendin upp mjög fljótlega. Það er aðeins að hitna hérna í þessu, bæði leikmönnum og áhorfendum og það hefur fjölgað. Mér var ósminni, það er orðin alveg fullt hérna okkar megin í húsinu og hínum megin eins og hjá hún er góði sjáin, þar er að fjölga, en þetta verður, það er gaman að sjá hvað annan í pásku, hvað margir koma. Jú, upp kom hendin, þetta var bara góð dómgæsla, þetta er alveg rétt, þetta er bara, og Magnús Sver. Já, hann var að taka skot, það ekkert við þess að gera. Magnús komið 7 skot varinn. Það er í
hann búinn að flauta, ég hefði nú bara látið þetta standa skotið, hann fékk skotið, þá átti hann að flauta áður hann tók, var komin í ómörg skref, það svo sem ekki að segja við þessu. Dómgæslan hefur verið bara, þeir hafa verið mjög samkvæmi sjálfum sér í kvöld og ekkert þetta setja út á dómgæsluna, nema kannski eitt, tvö atriði og það minna heldur en þau mistök sem að leikmenn hafa gert, Stefán inn úr hodni, Gísli var þetta frábærlega. Frábærlega var Stefán fór illa hodna inn úr hodninu og Viggo inn úr hodninu og skorar. Þetta frábært þau brengum, hann er órægu við að fara. Við sjáum, nú eru gróttu leikmenn að biðja áhörundur að styðja sér meira og fá meiri hávað og læti og kvartningu af pöldunum og það að koma hérna frá áhörundum. Fram í sókn, Stefán Baldvin, Andri, Róbert, Daniel Berg, kemur aftur hér klipping. Já, frá, þetta góð hreyfing hjá þeim. Þeir eru... Róbert kemur hann í klippingu og tekur sér reykingun á miðjuna og línumarinn Haraldur dettur inn í eiðin á milli 1 og 2. Bæði liðin eru búin að taka þetta tvísvar og gengið upp í bæði skiptina. Þeir eru alveg notað meira af þessu sem vel gengur. Og komin tveir línumenn, miðjumarinn gróttu leistinn á línu, Viggo fer hann inn. Arnar Freyri leist inn og setan við segir hann kallar að kerfi fjóri, kemur í klippingu við hotnamenn, klipping aftur hérna, þetta nú... Já, það fótur, ekkert við þess að segja, hann bara fór í fótinn á honum. Þá við erum að taka þetta aftur, Arnar Freyri, Anton, og línuna vel gert hjá honum og víti. Já, og tvær. Þetta, já, ekki til þess að segja, hann heldur í hendina á honum. Stefán Baldvin, tvær mínútur. Ekki þess að smænt að segja við þessu. Nú, Jón Karl fær ekki að fara á punktin núna. Anton Rúnarsson fyrir á punktin. Magnús stendur á mótunum. Kemur framalega á mótunum. Og Anton skorar. Þetta kveikir kannski stráknar þannig að koma með eitt mark og staðan í 10-8 fyrir fram þegar 26 og að hálfmyndi búin að fyrir hálfleik. Fram einu færri, þannig að þeir verða að reyna eitthvað. Áttaðir... Einar leist inn úr aðra hotni og Halldór fór strax á milli 1 og 2. Bara vel gert hjá honum, einu færri. Guðjón Valur Drengsson kemur inn á og skorar fyrstu... Ég skil ekki af hverju gróttan að mótmála neitt, sko. Þeir eru... Ég er þarna í smá kontakt og bara snýr hann bakinu í boltan og sér aldrei boltan koma. Þetta er svo sem ekki... Fram er búin að skora tvö mörk núna hérna einu færið, þannig að reyndar er 2-1 því að þeir skoruðu vítinu. Þetta var bara vel leistuna hjá gróttinni, einu fleiri, bara í róluhitum. Línumaður býr til blokk og dettur svo í eyðu. Góð sending. Jæja, framarnir, það er ennþá hálfmínda í leikmanni hjá fram, þannig að þeir sjáum hvað þeir reyna núna. Nú leysa þeir inn úr vinstra hotni. Ægir kemur vel út á móti, þetta var vel gert hjá honum, Halldór og Guðjón Valur. Og víti hann vildi meina að Guðjón Drengsson hafi stýtt sér leið, ég held að sé hann ekki rétt, ég held að hann hafi verið alveg rétt um meginn allan tíma. Og
fær áminningu fyrir að mótmæla í staðinn. Ekkert, já já, hann bara frákast á myndið frákasti. Það sem ekkert við þessu vel tekið víti á Robin Jónkallinn og hotninu. Jæja, nú fyrir aðeins að hitna. Jónkall fer hann undir hotni og Halldór ítti við honum. Þannig að þetta alveg rétt, þetta bara víti. Nú staðan 12-9 fyrir fram. Grótt á víti og það 1-10 eftir að fyrir hálfleik. Allt getur gerst enn í þessu leik. Það bara James Bond og huggulegt hérna á setjarnisinu. Og tekur örugt víti, það bara tekur á sama stað og tók á það, hann var ekki óhrættu við það. Magnús búinn að hreyfa sig bara óhrættu. Jæja, þá eru framarnir jafn margir. Mákala mínút eftir. 12-10 fyrir fram. Róbert, Andri, Daniel Berg. Róbert kemur hérna. Það mikil slagsmál. Já, já. Og úðhörnur hotninu og skorar. Góðar hreyfingar, hann gerir þetta vel, strákurinn. Einar, hann klárar sitt færi mjög vel. Þeir eru enn með tvo línumenn gróttan, þeir að við sjáum þeir að bíða til fyrsta fríkastinu. Þeir bíða bara, bíða rólegir. Og eina, já já, þetta var alveg rólegir bara og tvær. Þetta var frábær dómgæsla. Frábær dómgæsla, ég þetta vil sjá meira. Það hérna Og Andri veit alveg upp, Andri Berg veit alveg, Arason veit alveg upp á sér skömmuna, hann var að slást hérna og þeir leiðu boltanum að rúlla síðan og þann fríkast stoppuði leikinn og gáfu honum tvær mínútur. Þetta þyrftu að sjá meira í hjá dómurum Íslandi, þetta er heimsklassa dómgæsla. Þetta smá reki stefna þarna á Rítaraborðurum. Þannig aftur verða framar einu ferri. Framar eiga eftir sitt time-out spjald eða leikhléð í mínútu leikhléð sem eiga og byrjum það núna. Það eru 11 sekundur eftir, hann er bara að tryggja það að gróttan komist ekki í sók, setur upp hérna eitthvað kerfi og reynir að komast með fjaramarka forust í hálfleik sem væri mjög sterkt. Það 13-10 fyrir fram, hefur verið tiltölulega lítið skorað, reynda varnir báðum megin verið mjög sterkar. Verið tekist vel á að þess að menn hafi nokkuð verið með neina gróa varnarvinnu, það hefur ekki sést nein ljót brota en þau leiknum. En að samaskapi hefur sóknarleikurinn verið sérstaklega gróttur meir, finnst mér það sem af er tiltölulega hægur einhæfuna. Þegar þeir hafa núna seinustu 6-7 mínútur í hálfleiknum, þá hafa þeir fengið meira flota boltann, verið að taka betri hreyfingar og það hefur skilað því til þeirra sem þeir hafa gert þetta í seinni hluta fyrirhálfleiksins. Já, við verðum bara að sjá hvað skeður og við gaman að vita hvað þjálfarinn leggja upp með í hálfleik. Skautaði leikinn á. Stefán Baldvin úr hotninu. Ekkert dæmt. Fjórar. Þrjár. Á. Jæja, svo sem ekki þess að gera. Ef ég fer aðeins yfir þetta hérna, þá er staðan 13-10 hálfleik fyrir fram. Og Gísli Guðmundsson í marki Gróttu hefur varið 7 skot. Viggo Kristjánsson kom með 3 mörk, Hjalti með 2, Jón Karl Björnsson með 1, Anton með 2 og Atli Rúnar Steinþórsson með 2. Nú Magnús hefur búinn að verja jafnmörk skot, hann hefur komið með 7 skot varið þar að við víti. Róbert Aron hefur komið með 3 mörk, Guðjón Finnur Drengsson með 1 mark, Andri Berg með 2, Stefán Baldvin með 3, Haraldur Þorvarðarson með 1,
og Einar Arnar Ísvo með tvö. Þannig að spennan heldur áfram og við tökum smá hlíu núna. Takk. I'm gonna take a shower. Make yourself at home. Maybe we should have called first. Nonsense. Pumpkin! It's ready! Coca-Cola Zero presents The Impossible Made Possible. Real taste, zero sugar, it's possible. Þetta Kan. Áfram Ísland. Í fréttum með þetta helst. Sól og hiti á kannanum. Langbesta tónlistin. Fréttir og skemmtilegasta fólki. Áfram Ísland. Rekur fullkomnasta fjarskiptanet á Íslandi og tryggir fjarskipta, síma og afþreyingar fyrirtækjum öruggar dreifileiðir fyrir fjölbreytt samskipti og skemmtiefni. Þúsundir kílómetra af ljósleiðurum og koparstrengjum Mílu tengja saman byggðir landsins og landið við umheiminn. Míla mikilvægur hlekkur í öryggis fjarskiptum á sjó, landi og lofti og stuðlar að heilbrigðum hjartslætti upplýsingasamfélagsins. Lífæð samskipta. Samfinnkinni, law-abiding citizen. Þeir myrtu fjölskyldans. Nú refsar hann kerfinu sem slefti þeim lausum. Law-abiding citizen komin á DFD. Mér finnst bara mjög smart að spara. Ég spara það bil 35.000 krónur ári með sparitilboði N1. Og þú getur gert það líka. Skráðu þig á n1.is og sparaðu 20.000. N1. Meira í leiðinni.
með sælir áhundu góðir, nú hefst, fer annað, seinna hálfleikur að hefjast þér í kvöld að ég, eins og ég lofaði í fyrir hálfleik, þá ætli að koma hálfleikstölur og Akureyri er staðan 13-9 fyrir HK. Í Kaplakrika er Valur með 14-7 í hálfleik yfir FH, aðtilsæra tölur. Og hér er staðan 13-10 fyrir fram og í, á Ásvöllum eru Haukar í 18-12 í yfir á móti stjörnunni. Nú ef að þetta sem skildi fara eftir bókinni eins og staðin í hálfleik, þá kemur upp svolítið athyglisverð staða. Haukarnir fara í 30 stig, Valur fara í 25 og þar alveg öryggir úrslitakeppni. Háka fara í 24 og Akur var í áfram 22 og FA var í 21. Þannig að þá er staðan þannig að þannig að fara sig við reyndar innbyrðis viðregna á milli Akurir og Háka en sko ef að fá tapar í kvöld þá dugir þeim ekkert annað heldur sigur í seinasta leik og þar á móti HK ef þeir ætla að komast í úrslitakeppni og sitja ekki eftir með sárt ennið eins og í fyrra Jæja, leikur fyrir að hefjast þeirna og vonandi fá við aðeins meira fjöri í þetta, ég var nú ekki von á öðru þetta var svona aðeins að hitna í kólunum fyrir að leiða á fyrirháleikin Það ekki mikla breytingar á liðunum frá því eins og fyrir áleik lauk. Þú fram einu færri í 1.50, nei fyrir ekki 1.40. Þannig að við sjáum hvað þeir gera núna gróta. Þeir hljóta reyna standa vörnuna. Þeir létu skora sér tvö mörk í fyrir áleik meðan fram einu færri. Og það gjörsælega óásættalegt. Vilt vinna helst með einu eða tveimur mörkum í hvert skipti þurfum þetta einu fleiri í leiknum. Þeir þreifa fyrir sér hérna framarðnir, Stefán Baldur, Róper, Halldór, hending kemur upp eðlilega, Einarinn á hotninu og skora frábærlega. Tekur þetta mjög vel og með hendina mjúka nærreindar í frábæri skot í stöngina fjær og inn. Ég var enda að segja að þú vildir ekki tapa, nú bara staðan 1-0 fyrir fram, einu færri. Nú sjáum hvað þið setja upp hérna, kemur innlegging frá miðjumanni, setja upp blokk, Hjalti kemur inn á miðjunni og Gísli verða mjög vel. Smá ríkistefna þarna. Ég svo sem alveg sammála varnamennum. Blokkin var ólöglega hjá Arnari Frey, hann heldur, hann setur báðar hendur út og varnamaðurinn að reyna að rífast út úr því og verður fyrir því að setja olnbogann í kjálkan á honum. Þannig blokkin var ólöglega hjá Brottir. Magnús varði þetta mjög vel, þannig að nú það framarinn er séðan svo skora aftur. 35 sekúndur manninn hjá þeim, sjá hvað er reyna að spila út, það óbreytt hérna, Róbert, Daniel Berg, Halldór, Róbert kemur hérna. Já, reynir aðeins að vinna tíma, gera þetta í rólegitum. Daniel Berg, Halldór, Einar, leik sér inn, Róbert fyrir upp. Og vörnum varð þetta. Já, þetta var allt í lagi. Einar reyndi skot þarna í skrefinu eftir klippingu. Gísli varð þetta. Ég held að hún kom með hendina niður í, hann var ekki dæmt í þetta, já. Jó, það má kannski segja það, þeir hengu í honum. Ekki til þess að gera. Nú Anton kemur á vítapunktinn með þessi þriðja víti og skorar örugglega. Skorar örugglega. Það voru framan og jafn margir, staðan 14-11 eftir 2.5. Þannig að Haraldur kominn inn á línuna, fer hann að milli turnana tveggja. Ekki mjög þægilegt með þessum tvær sleggjur hann berjandi sig allan tíman. Og Andri tók
reyndu skot sem Ægir varði í vörninni þannig þeir búin að taka nú tvö skot varinn vörninni í seinna hálfleik Grótta Daniel Berg reyndu þarna smá snúninga og hjálta en hjálti það líkala sterkur hann hjálta honum alveg Andri búin að reyna mikið að skotu Haraldur verður að fara að passa sig Þeir eru að Nú, og ægir líka Þetta var óþæri hjá honum Þarna sko Haraldur fyrir út af fyrir að lenda í slagsmálum Alveg réttilega, hann var í slagsmálum með Mattías og Hrindskónum Þegar að Gróttu var búin að vinna boltan og voru að leiði hlaðupp upp Ægir hefur nú vafalaust sagt eitthvað miður fallegt þarna við dómaran og eitthvað verið miður fallegt sem hann sagði en þá eru jafnmargir aftur 5 og 5 en þetta alveg eðlilegt þetta bara í hýta leiksins menn ég vít að það allt undir hér í kvöld og skarra væri það nú ef að leikmenn gæðu ekki allt í þetta þeir reyna allt og alveg eðlilega og við skulum ekki ætla mönnum annað heldur og það að reyna allt sem þeir geta til að vinna hér í kvöld þeir koma hérna Anton góð klipping þetta var góð klipping Arnar Freyr drefur tekur fintu kemur síðan yfir til vinstri og Anton Rúnarsson kom vel inn í eyðuna var ekkert að fara á langt fór bara inn í eyðuna sem myndaðist þetta var vel gert hjá 5 og 5 ekkert flóki bara að gera þetta vel full fljót að dæm flauta hann á dómar hann var búinn að stinga niður þannig að hann átti alveg eiga sjensinn á að skjóta sjáum hvað framarinn að setja upp þeir hvað þið reyna með Róbert hérna Halldór, Einar Halldór, Róbert þröngt hjá þeim núna leitin á miðjuna er að halda breytinni Daniel Berg Stefán, Daniel gerðu góða fintu þarna sótti síðan inn á milli 1 og 2 en bara vel var Gísla Einar Jón Karl gleymi sér leifir Einar að leysa blint inn á miðjuna varnamenn viti ekki af honum og Róbert á góða sendingu á hann Bæði liðum búin að leysa þetta vel með 5 á 5 dæmaði skref þannig að Það hálmínda í manni, þannig að Grótta gæti unnið þetta 2-1, fer hérna Viggo, sending. Hjalti var ekki tilbúin, Viggo fer þarna. Hann full léttur til að reyna að fara með yfirhanda fengtu á Stefán. Stefán er það sterkur hendi komin upp. Þetta var nú ódýrt, Arnar Freyr búinn að skjóta og hann læti sig svona aðeins svífa. Æja, þá eru orðið jafn margir aftur. Staðan 15-12, þannig að fram heldur ennþá tryggja marka fórstu sem þeir höfðu í hálfleik og rétt 5 mínútur búnar af seinna hálfleik. Grótta hefur boltan hendin upp hjá dómurum. Rekaðir framarana lengra frá hendin upp Hjalti tekur skotið og Magnús Varðan þetta leiður nú ekkert af því Magnús komið 9 skotvarinn og Gísli með 8 þetta mjög áfætt markvarsla hjá báðum liðum Daniel Berg hérna Halldór Halldór að fara inn þarna bara að reyna, hann nú tæpur, hann reynir kannski ekki mikið slagsmál. Þarna
gleyma þér sér að Haraldur lá á ægi, beið eftir og ríkt inn. Mattias var komið full framal og ægi náði ekki fíldunum eftir. Haraldur klára þetta mjög vel. Viggo. Arnar þarna hæra með fyrir utan núna, nú kemur strákur inn á númer 17 hjá Heiðar Þór Afsesson hérna í vinstra hotni hjá Gróttu. Gróttan fær fríkast, þarna fyrir Anton í skot, Magnús var þetta mjög vel. Framarinn róa þetta, setja upp eitthvað til að fá þetta í gang. Daniel Berg kemur á miðjuna, biður Haraldum að fara á milli 1 og 2, hann er bara að láta hann koma hér út fyrir, á móti bolta núna. Þetta er, ég sagði þetta í senasta leik hjá fram og ég stendur það að Andri Berg á að gera meira því að skjóta af gólfi. Ég víti, jæja, það er, vill meina hann hafi verið að djöflast í honum. En það er, ef hann í uppi og marktækifæri og varnamærin að djöflast í honum, þá færi hann víti. En menn eru, ég fannst að hann hafi fullt vald á bolta og hefði ekki haft neina áhrif á hann, svo varnamæri hafi eitthvað verið að eiga við hann. En, Framarði skiptu um markmann og Sigurður Örn kom inn á, hann var nú 1 og 2 víta á móti FH í senasta leik, hann var gaman að sjá hvað hann gerir núna. Hoppar og skoppar hann drengurinn. Já, ég ekkert að setja út á það að fá hann hoppa og skoppi, hann bara varði þetta mjög vel. Þeir hefur sína aðferðir við þetta og það guði. Framarnir eru að síða svona hægt og rólega fram úr, þeir eru með 17-12 núna eftir 8 mínútur, þannig að þeir hafa undirtökin í þessu leik, það alveg klart og hafa haft frá fyrstu mínútu. Þannig að það tíminn tikkar hægt og rólega frá gróttinn, þannig þeir fyrir að fara að breyta. Þeir nú, ég held að Geir Sveinsson verið að taka leikli núna og endiskipilegja sinn leik, því að þetta, það stendur ekki steinu við steinu núna. Jú, enda stoppar hann núna og byrður að leikli. Við getum rifjað upp að í hálfleik var staðan 13-10 fyrir fram. Eftir 8 mínútur þá er 5-2 í seinna hálfleik fyrir fram. Þannig að framar eru klárlega með undirtökin í þessu leik. Þeir eru aktívari, þeir eru grimmari í sínum sóknartilburðum. Nú þeir eru með áþekka markvörslu, það eru komin 11 varin skot hjá fram og það eru komin 9 skot varin hjá Gróttu, þannig að það er mjög áþekkt. Í við betri markvörsla hjá fram sérstaklega í seinna hálfleik. Nú skotin hafa kannski verið ótrúlega bær hjá Gróttu líka, þannig að það helst svolítið í hendum. En það er greinlega meiri vilji hjá fram, það hefur alveg skýnið alveg frá fyrstu mínútu þessa leik, það er meiri vilji hjá fram til þess að klára hana leik. Við erum að sjá stráka hérna í gróttu liðinu, Anton hefur ekki komið inn á úr honum sóknarlega, Hjalti byrjað ágætlega en hefur frekar dala. Nú, þeir hafa Arnar Freyr Theodórsson, hann hefur líka, hann er að reyna en það hefur ekki komið inn á út úr þessu. Sjá hvað Geir Sveinsson hefur sett upp, hann er að biðja hérna kemur innleysing. Þetta er tiltölulega þröngt, kemur innleysingin eftir út úr því. Nú var hann að fara, vel gert þegar hann út úr horninu og Magnús varði þetta vel. Þetta var svo sem ekkert óeðalegt í þetta, hann er nýkominn inn á hann, Heiðar, og þetta er hans fyrsta skot á markið og í spennu leik, þannig að það er ekkert óeðlegt og svo hann látið verja frá sér, en Magnús var þetta mjög vel. Og þeir hafa breytt hérna gróttan, þeir eru farnir í 5-1 vörn og ætla að freista þess að reyna að minnka
þrengja hjá þeim það sem þeir að gera. Nú eina forhandinn og hotir reynda að snúa boltan í niðri fjær, hann gekk ekki. Gróttan í fyrir hraðaflaup. Og hann lætur verið hjá sér aftur strákurinn, þannig að hann fann nú ekki mikið sens í viðbót. Heiðar Þór. Gróttan stillur upp hérna, þeir eru í spilanum alltaf að spila 4-2. Sjá hvernig Halldór gerir þetta mjög vel, hann ógnar bara fyrir langt út á móti. Kemur skiptingin, Andri. Þeir lesa þetta mjög vel. Fljótur að leysa þetta, þetta eru, finnst mér, línumennir á vitlausu stöð. Halldór út af. Það er bara, Matthías gerði vel, hann lagðist þarna utan á hann. Þeir byrjuðu rangt fannst mér, þú erum með 4-2, þá ertu ekki með báða línumennina á milli þristana, annar línumenn þarf helst að fara á milli 1-2, leggjast á vel utavert og tegja á. Það gerða núna og uppskar það að halda fór út af. Hjalti, Aron. Liggur svo sem ekkert á, Hjalti. Þeir láta fanga sig, þeir eru að gera þetta vel, þeir eru mjög viljur í vörninni, Hjalti. Tekur hann skoti beint á, beint nær. Magmar hefði átt að eiga þetta, kannski, en þetta bara samt vel snúta. Tekur í milli hæð á honum. 18-13 fyrir fram. Ég finnst gróttan, hann er bara ergja sig á Anton að hann vil fá hendun upp, en kannski ekki alveg strax. Við sjáum það er aðeins að menn eru að slást meira og þeir vita, bæði lið vita alveg hvað er undir í þessu lauk, þannig að þau reyna allt sem við geta. Einar kemur hér fyrir utan núna og beint á hann. Ágætis skot hjá Róbert, beint á hann reyndar, en Gísli varð þetta vel. Þá er hann reyndi og gerir þetta vel. Hann er að vakna. Anton gerir þetta mjög rúnarsson. Hann er besta af sér svona, ég fann kalla hann okkur sinni Aron í útsendingunum. Velvinningar á því, Anton er að gera, hann er að vakna núna, er að koma að sterkurinn. Og Grótta þarf á því að halda. Grótta þarf á því að halda. Vaflega ströng innáskipning hjá Fram. Trúlega röng innáskipning, já, einhver ekki stefna, röng innáskipning. Einhver, þeir eiga að vera einu færri, það er eitthvað gerst í innáskipningunum. Það þýði það að þeir missa boltan. Núna framararnir, þeir verða tveimur færri. Og Gróttana verður bara að ganga á lagið og þetta gerist nú stundum í hita leiksins, en það er bara eins og annað í þessu. Og einhver hefur hlaupið færið inn og það er ekkert í því að gera. Róbert hefur trúlega hlaupið eitthvað og seint út af því. Ég vissi á það reyndar ekki þannig, ég ætla ekki að fyrir hann hver gerði inn á stundum. Það er það, þetta er staðan. Þeir verða 4-6 í 20 sekúndur, þannig að Gróttan verður bara að spila þetta rétt núna. Þeir verða að nýta þetta rétt. Vera klókir. Það er okkur ekki stefna þarna á riddaraborðinu. Okkur er ekki stefna hjá þeim. Ekki hvað það er sem á að vera. Það er sem ekki til þess að gera. Þetta getur ekki verið svo flóki í höfum, þetta er enn að vera eitthvað djöflast í þessu. Jæja. Klárir í slaginn aftur. Grótta hefur leik hérna, 6-4.
Atli fer leggst hérna á bakvörðin. Viggo inn. Og Magnús svaraði en þetta fór út að þetta var alveg gott færi en Magnús svaraði þetta bara vel. Þjappa áfram, segir Einar, hann þjálfari fram, hann vill fá þetta úr hotninu. En Kjalti fer hanninn á krafti og skorar. Það með fjögur mörg. Staðan 15, 18, 18, 15 fyrir fram. Og framarinn eru 5 á 6, þannig að í 1 á 10 viðbót. Þeir með ekki fara að tauga við þetta, þeir eru bara að halda á þeim að sækja. Aðeins farið að fata því hjá framurum, en kannski alltaf fara að halda of fljótt. Það eru 18 mínútur eftir, tæpar eða 17 hálf eftir að leiknum, en með ekki fara eitthvað að halda neitt núna. Hendin upp. Já, já, kókir bara, láta tíma líða, það telur allt með þeim. Það bara takt í skotið og Gísli varði. Það var ekkert annað að gera hendur á konarkjöldómurum. Brótta kemur, hraðaupplaupi, Anton, Hjalti og Stefán stóð bara vel vörnina þarna. Fór bara í skothendin á hún. Hýtur Grótta ætla að setja eitthvað upp, það eru 20 sekúndur í manninn, 20 sekúndur. Þannig að Grótta vill fá eitt mark hér í viðbót, minkandinn í 2. Það eru mjög gott frá því að Geir Sæsson tók leikli að þá hefur fram ekki skorað, þannig eitthvað að hendin ætti að koma upp núna, hendin ætti að koma upp á dómurum, ekkert að gerast. Og því að margir hendur ykkur dómurum Hjalti. Hendin komin upp, þannig hann verið að skjóta bara. Rekaður tilbaka. Hann á bara skotið og búið. Anton og Magnús verði. Gróttan heldur áfram. Anton er að spila sentri mjög vel. Hann er í góðri hreyfingu, hann er með hendurnar, hann er að vinna þetta vel, hann er kominn 3-4 metra vel og núna taka mann út, er kominn aftur í hlíðardekningu eða bakdekninguna. Hann er gert það mjög vel, hann vinnur búin að læra þetta mjög vel að vera hann fyrir framan í 5-1 vörn. Kemur hann upp sjálfur? Nei. Æja, þeir stilla upp í rólegitum. Þeir vita að það liggur ekkert á, það nóg eftir að leik. Við verða bara að vera þolinmóðir, standa vörninn og saxa á því rólegheitum. Þeir eru við 4-2 hérna. Þeir eru að spila 4-2 Gróttan og gera þetta bara mjög vel. Matthías er ósáttur, vildi fá meira fyrir sinn snúð heldur en bara fríkastið. Svona er þetta bara. Dómar að leiksins í kvöld, Gísli og Hafsteinn, hann hafði dæmt það mjög vel og ekkert þetta sitt út á það. Og Enver Magnús, hann er aftur með ágæti skot á gólfi, fjær uppi, en Magnús varði þetta mjög vel. Gróttan fyrir, hann segir framfari hérna rólega af stað. Daniel Berg kemur á miðjuna. Bara að sjá hvað hann getur gert á móti Antoni Rúna sinni sem standa sig frábælega hún fyrir Anton langt út. Hann er fljótið tilbaka, hann er mjög hreyfalegur þarna. Þetta kostar það að menn verða að sko. Á móti svona vörð þá verða menn að hreyfa sig meira, bolta laust. Þeir verða að mæta á, það með ekki vera svona þungt. Haraldur er enn og aftur mótmælunar. Haraldur er að missa sig þetta. Þetta er bara að kjána hans skapu. Hann er að mótmæla, hann er búinn að fara aftur út af fyrir þetta, áður út af fyrir þetta og þetta er bara
eitthvað hefur hann sagt. Hann náttúrulega ósáttur, þeir fá að berja hann mikið þarna inn á línunni, það beggja vegna og þetta fullorðin handbolti, ekkert því að segja. Gerir Geir mjög klókt. Fýlir Anton aðeins núna fyrir lokaátökin, hann búinn að spila alla leikinn. Og líka að spila hérna Jón Karl. Ekkert, nei, alveg samkvæmi sjálfa sér dómarinnir. Alveg samkvæmi sjálfa sér. Það ekkert að þessu. Ekkert, alveg, hann að sækja, Jón Karl að sækja vítu, hann ekki að, hann með hendina langt niður og ætla sér að snúa. Það ekkert fyrir sín snúð, hann bara mark í bakið. Það dýrt fyrir grótuna. Jæja, Grótan setur hérna, setur upp. Arnar Freyr á miðnutt, kemur í boltarins og klippingu og hjaltu upp. Og Magnús Ver, kom með 15 skot varinn hérna. Hann á stóra leik í dag. Hann virkilega búinn að vera góður í dag. Þeir eru einu færri hérna framarinnir enn og aftur, þannig að Anton kemur hér langt út á móti, hann fyrir nú ekki mikla hvílgreið, en hann stendur þetta alveg af sér. Frískur og klingur á löpum, fljótur. Framarinn til til að staðir hérna. Halldór, já, Halldór segur. Hann búinn að vera það mörg ár í þessu, þekkir þetta. Að fá fríkasti, bara í róleikunum. Daniel líka sækja fríkasti. Þeir eru bara sem eðlilegt þeir eru einu færri og tíminn telur með þeim. Það eru 17:45 búnar af þessum leik, þannig að það styttist í þetta, nóg eftir að leiknum, staðan í 19:15 fyrir fram. Þannig við erum eftir að fá æsi spennandi loka mínútur hérna. Daniel Berggrein í skot, aðeins fríkast bara, þetta er að hendur hann komin upp. Og Hjalti og Magnús, ég held að Magnús hafi varð að þennan bolta. Ég held að við skráum hann varinn, hann kom við það. Ekki gekk það hjá grótunum. Þeir eru orðnir jafn margir núna framarnir. Það var fyrir búin að taka út sína refsingu og komin inn á línu aftur. Og tvær mínútur og já, þetta alveg klárt. Hann stígur og setur mjöðminn í að þetta alveg klárt. Þetta mótmælar hann þessu ekki neitt. Honum fannst Matthías vera að missa manninn og Ægir ætla að fara að stíga fyrir og setja mjöðminn í hann og ekki til þess að gera. Og þá voru framarnir fyrsta skipti í langan tíma einu fleiri og sjá hvernig klára það. Já, þeir kláraði bara einfaldan hátt. Robert býtir bara út frá mjöðum, nánast úr ekki neinu. Gróta kemur hérna einu færri. Framarnir verða bara standan og Halldór kemur langt hér út reyna að klippa vinstri vanginn, vel gert hjá honum. Þeir eru hreyfanlegir, þó sé að spila 6-0 vörn. Anton kemur. Hendi fyrir að fara upp, það ekki mikið í þessu Viggo. Tekur skot, það var mjög ráðleysislegt hjá hann. Hlauknir of margir úr stöðum og hún taka of marga krossa. Þannig að Viggo, þetta var nánast bara við höfuleg sér þarna inná. Framarnir koma núna, setja upp eitthvað. Daniel Berg kemur þarna. Þarna vel útfært. Náttúrulega skar fyrir skildi þegar Ægir ekki í vörninni. Og Árni Benediktsson kom hann inn á og kannski ekki alveg er að byrja að spila hérna í þessu leik og menn þurfa alltaf smá tíma til að komast í taktu það sem að gerast. Jón Karl leysir inn, Anton fer á, koma tveir á hann, Halldór kemur að hjálpa til, Jón Karl inni,
Anton kemur blint skot, allt er vel varið hjá honum Guðjón Drengsson og Einar Óupin skotið við góð sending hjá Guðjóni Einar úr hotninu Jón Karl skýtur á nær vel gert hann betri en engin í þessu Reyndar eitt sem ég ósáttuð við í þessu þetta alveg rétt, þetta rangar innaskiptingar en gallin sá í þessu kerfi sem við erum með hér heima sem við bara höfum bara gefna á því hvað að heimaliðið alltaf með ritaraborðið ég ekkert að segja að þeir sé gera neitt óheðalegt eða neitt annað en þeir taka meira eftir því hjá útiliðum því miður, þetta bara staðan Þetta dýrt fyrir fram. Þegar nýju hálfmyndur eftir fyrir með fimm marka forskot, þá þetta dýrt að vera búin að fá tvisvar sinnum að tvær myndur einum þegar vegna ranga einarskiptinga. Þetta aðtýrðu sér, 1, 2, 3, þeir eru fjórir, fimm. Nú, þá hefur ekkert verið. Tekið tilbaka, hefur verið fyrir ekistapa. Þeir eru fimm. Það er maðurinn og það var verið að fara út á henni. Þeir eru einum færið. Þeir átt að vera jafnmargin og röngin á skipting. Enn og aftur. Anton hér sem fyrir nú taka. Það eru umferð, Daniel Berg, umferð. Andri kemur Róbert. Nú hann bara sækja át og það ekkert annað að gera. Og Einar inn úr hotninu. Já, það ekkert annað að gera það, ég meni að menn verða að reyna eitthvað, Gísli Varðan, komið tífiskotvarinn hér í dag, Viggoinnur hotninu og Magnús stendur, ekkert vera, þeir eru eitthvað að meina hann hefði farið inn og út, en svo sem ekkert þess að gera, Magnús Varðan, og Grótta náði frákastinu, Hjalti náði því og skauti í stöngin, ekkert því að gera. Ánægð með Einar þar í hóknunni hjá fram hann að reyna og reyna hann, þetta mjög gott hjá honum að hann verður að halda áfram þeir vita hver sékvæmta tívar og þeir verða bara að halda áfram þessu ungu drengir að sækja á þeir eru að taka tvo umferð Róbert Guðjón Drengs Andri, Einar hendi kemur upp núna trúlega mjög fljótlega Og Einar reynir aftur, þetta var nú vonlega skot hjá honum reyndar. Reyndar fiska frík, rauðning, vikóðum og enn klikkaðir. Alfreð finnst svona skamma Einar fyrir þetta skot, ókjöfum bara skot. Þeir verða að reyna. Nú verða þeir að hreyfa sig meira, það hálfmínúta í manninn á fram, þeir verða að hreyfa sig og því hending kemur upp fljótlega, hending kemur bara upp en þetta hann var í jæst svolítið ráðleysinslegt hjá þeim, Alfreð alveg klára hendinn uppi og ætti bara einhver að, bara skot hér að frá miðið líku við Grótt í ræðaplöp Anton gefur á línuna Ægi og skorar Anton Rúnarsson með góða línusendingu á Ægi Hrafn sem skoraði að þá eru okkur jafnmargir Gróttan tekur á það ráð að halda áfram að taka tvo umferð og spila þér þrýra Haraldurinn á línunni og framtekur leikli 7 mínútur eftir að leiknum staða 21-17 fyrir fram eru 7 mínútur eftir og fróðlegt að sjá Einar hefur ákveðið að taka leikli til að aðeins að stoppa upp í sóknargöt hér eða búa til göt hvernig sem við viljum segja það því að þeir eru
framarnir eru full staðir miðað við það að þeir eru að spila fjórar og fjórar eða eru að taka góður umferð og hann vill örugglega fá meiri hreyfingu annarkort á þá sem eru að taka úr umferð eða býður þá að draga sig lengra frá og meiri hreyfingu á þessa fjórar sem spila á móti fjórum. Þannig að það verður forvitnilegt að sjá hvað hann situr upp hana. Við sjá hvað hann ákveður. Gísli Guðmundsson kominn með 10 skot varin hjá í marki Gróttu en Magnús Gunnar Erlendsson hann kominn með 17 eða 18 skot varin. Þannig að standa sig frábærlega í dag. Þrátt fyrir það ekki meiri munur þetta á liðunum. Þannig að það verður gaman að sjá hér seinustu mínútuna. Þeir halda áfram að taka tvúr umferð, Viggo og Anton Rúnarsson, þeir taka á umferð. Seta hérna Stefán Baldvin sem mjög fljótur, þeir breyta hérna núna. Seta tvo mjög snögga menn. Stefán tiltölulega fljótur, þannig að þeir hafa ekki Harald út af, ætla ekki að spila með línumann. Þetta þungt samt, þetta oft. Forvitnilegt hvað ég held að þetta hafa verið óvilja verk það engar tvær mínútur á þetta, hann kemur blindu megin á hann og ég held að þetta hafa ekki verið neitt þannig sem verðskuldi tvær mínútur Stefán Baldvin er með sínst þess að hafa farið í glerugum hjá honum hann öryggisglerugum, hann hann þurfti ofta að fá fingur í auga hér í fyrra vetur og misti að hluta sjón á öðru auga þannig að Það að leiði spilara með þessu hýðagliru. Já, hann stendur upp. Hann fengi smá hókarn á henni. Framarinn stillu upp aftur hérna. Þeir verða að fara að búa til eitthvað. Þarna varði Gísli, þetta var góð, fór inn á milli, Halldór á milli, 1 og 2 og Gísli varði þetta vel. Gróttan kemur hér í hraðasók. Þeir halda blokkinni núna. Ég myndi vilja fá nokkur línumanninn aðeins utan. Mér finnst þeir honum nálað hver öðrum þegar þeir eru að stilla upp. Ægir láti spila vörn og sók. Þeir halda hér áfram, Anton, góða sendingu af Lína, þetta var rétt, hann er fyrir innan, hann stendur inni, fyrir innan, markaboltan. Þetta er hár rétt, hann er staðsettur fyrir innan þegar hann fær boltan, dæmir á Línu. Og náttúrulega kannski þrefu það hvort þeir hafi verið að slást þarna boltan eða ekki en þeir eru bara sannkvæmi sjálfu sér og það ekki þetta að setja út á þetta. Það gott hjá Antona, hann er að djöfla sér á milli núna, reynist vel. Þeir Stefán Klókur reynir bara að láta tíman líða, 5 minútur eftir, 5 minútur, 10 sekúndur, 21-17 fyrir fram. Þannig að ef að fram skor, á, losnar úr gæslinu og skorar. Anton er að reyna að fara fisk á móti, fer ekki vakandi varnarmennir og fara leiðandi losnar úr gæslinu. Gróttan setur upp hérna Hjalti, Anton. Arnar Freyri þarna aðra megin, gefa sín á milli hérna, kemur boltalaus klipping, Anton kemur hérna á þetta, fer á milli 1 og 2, gengur ekki. Já, gefur hann bara að það hér. Anton, hann verður bara að reyna meira á þessu komið 6 mörg, það er á 3-4 ríkur reyndar en þetta var vel gert hjá honum. Hann heldur vonin í sínum mönnum.
framarnir stillu upp hérna. Eina leysir inn, þeir sá hann ekki. Halldór Guðjón Drengsson úr hornum og skorar. Þetta mjög erfitt að reyna upp í langan tíma að taka tvo umferð. Fríkastið. Ekkert að sem hægt að segja við þessu, þetta bara sem við hafa dæmt í dag. Vilja meina sem búið að íta á hann þegar að hann er að taka skotið, þannig að hann sé ekki fullu jafnvægi. Þeir stoppa tímann dómararnir og vilja láta skúra aðeins. Menn eru farnar að fitna vel og hættulegt ef að gólfið er blautt. Þeir reyna áfram hérna gróttan að spila með tvo línumenn, spila 4-2. Og þarna fer hann rétt megin. Og innkast, þannig að skrifa Jóhann sem var inn bolta, sem þið fengu bolta. Þarna gerðu þeir þetta hárrétt. Línumaðurinn sem var að tala um á, línumaðurinn endar er á milli 2 og 3, milli bakvarðars og hafsens. Þegar að skýttan kemur í rykkingu inn á miðju þá rykkir línumaðurinn á móti, eins og við segjum, og fer á milli 1 og 2, það var mjög vel gert. Það lítur allt út fyrir það að fram að fara með sigur hér í kvöld. Það mikið að breytast til þess að svo verð ekki. Staðan 23-18 fyrir fram og það eru 3:20 eftir að leiknum. Það má mikið gerast til þess að fram missi þetta frá sér. Já. Óragur Einar. Fer þarna inn með sitt 5. mark. 24-18 fyrir fram og viti, já, klart þannig að fer hann á milli Stefán Baldvin er inn á í fyrir innan og dæmt viti nú og Sigurður Örn allar að koma inn á og freista þess að verja aftur viti Það er nú gaman fyrir hann að fá að verja þetta líka og það er nú gaman að koma inn á tvísværi leiknum og verja en við sjáum hvað hann gerir nú að hann hefur aftur á línu Nei, kemur fram fyrir Jæja, Hjalti skoraði örugglega Framarnir fara sér einn góðslega hérna, þeir eru bara rólegir út að hreyfa sig og láta tímann tikka, það eina viti hjá þeim. Fær og hálf eftir að leiknum, 24-19 fyrir þá. Já, þetta faraði tveir, Andri inn úr hotfinu, hægra megin. Skýtur bara beint í hliðan litið. Hjalti, Anton gefur á línuna. Þarna, eftir að síðan búin að tala, þarna vil ég sjá línumann en staðsett, plassera sig. Þarna hann á réttum stað, að mínum ætti. Þannig að hefur hver sína skoðan á þessu. Þarna stóð hann nákvæmlega á réttum stað og var tiltölulega einfalt að finna hann upp úr hraðaflöpunni. Staðan 24-20 fyrir fram. 1:40 eftir. Guðjón Drengsson úr horninu. Skýtur í stöngina, gróttan, keyrir upp. Nú var hann ræður, hann átti að fara sjálfur. En Anton fór inn, þetta er dýrt. Hann sleppur hún, þetta er dýrt. Nú, Stefán Valdun kemur ekki meira við stuðið þessu leik. Það var ófáða brottið sem var hjá fram. Þetta er í höfn hjá þeim, það er alveg ljóst. Þessi sigur er höfn og það heldur lífin í þeim. Það því það að fram fer í 13 stig eftir þennan leik og eiga síðan svaka leik fyrir höndum. Það stjarnar fram. Þannig eftir staðan er núna ef að fram, það getur allt gerst í sem þá. Og þetta fer svona. Grótta gæti lent í umspili. Ef þeir tap, ef að fram vinnur sinn leik og
Gróttan tapar í seinustu umferð þá fram búið að tryggja sig og Grótta fyrir umspil þannig að það verður allt undir í seinustu það verður þvílík spenna í seinustu umferðinni sem fer fram 15. 8. apríl ég hvet alla handboltaáhorfendur og aðra íþróttaáhorfendur til að mæta á leikinn því þetta Það langt síðan hefur verið svona mikil spenna í handboltanum eins og verður í seinustu umferðinni. Það verður allt opið bæði hverjir að fara í úrslitakeppnina og hverjir falla og hverjir þurfa að fara í umspil. Vegna þess að liðið í sjöunda sæti það fer í umspil við lið í fjórða sæti í fyrstu deildinni. Og síðan þannig að þú veist ekki dörugur að halda þar uppi, þú sért í sjöunda sæti, þú lendir í umspili við neðri deildarliðin. Halldór og skorar, gull tryggir þetta. Stað 25-21 fyrir fram, Hjalti og enn veran í markinu. Komið 19 skot varinn í þessum leik. Hálmynd eftir, stað 25-21. Nó, það rautt. Hvað hefur gerst? Síður allt upp úr hérna. Ég kalla hann eftir gæslumönnum hjá gróttinni. Það einhver hér í gæslu, hann að menn eiga nú ekki að æsa sig svona mikið. Eitthvað hefur hann gert sem að menn sjá þá ef þeir í endursýningu ef þeir skoða þetta aftur. Ég misti nú af þessu eitthvað hefur hann gert sett fótinn fyrir hann eða eitthvað og þá dæmir hann víti að sjálfsögðu því hann í öllu marktækifæri að hans varði. Þannig að við sjáum hvað setur. Einar Arn Eilsson fer sjálfur á punktinn. Þannig að upprunalega haukamaður. Og vippar bara léttilega. Gerir raun og eru bara grín í restina. Þetta var vel gert hjá honum. 26-21. Grótta reynir aðeins að laga þetta fyrir sig. Inn úr hotninu og nú skorar hann drengurinn. Númer 17, Hreiðar Þór Aðalsteinsson. Nú þessi leikur lokið. Með sigri fram, hann endar 26-22 fyrir framar og þeir fagna óvilega hérna. Það fara hans yfir hjá Gróttu, Gísli Guðmundsson að mínum bókum, við erum 11 í skot, Viggo með 3 mörk, Hjalti með 5, Jón Karl með 2, Heiðar með 1, Mattias með 1, Arthur Rúnarsson með 7, Atli Rúnar Steinþórsson með 2 og Ægir með 1. Já, fram sem unnið hennar leik verðskuldið að mínu mati, þeir vorum undurtökin alla leikinn. Þá er það þannig að Magnús var þeirra hetja mínu mati með 19 varða bolta. Takk eftir það eru 19 varði sem þeir halda. Róbert með 4 mörg, Guðjón með 2, Andri Berg með 5, Stefán Baldvin með 3, Haraldur með 3 og Einar Rafn Eilsson með 6. Ég ætla að fara niður og taka viðtöl við liðin.
Jæja Einar, hvað til hamingju með þetta? Takk að þér. Hvað hérna, eigum við að kenna þér með hverjum að kenna með allar þessar ungu innáskiptingar? Þetta hefði gett orðið dýrt. Hann var ekki að kenna liðstólum um þetta, grunna á þetta alveg óskipt, hann á að sjá um þetta. Já, já, en hvað viltu segja um þennan leik? Nú hérna, þið eruð betri allan tíman, ertu ekki sammála því? Við erum ekki, þeir eru aldrei breykið innan leik, við erum að halda þeim vartalega hérna. Ég veit ekki hvað, þau fengið 42 mínútur í dag, skipti engu máli, þeir áttu bara ekki breyk, sóknarlega í okkur. Við vorum svolítið ríkaðar í sókn. Enda höfum við þurft að leggja á svona vörgundafarið og það er að skila sér. Já, já, það var sóknarleikurinn, hann skilaði samt 26 mörgum, en nú er það bara ykkar höndum, ekki satt, eftir þennan leik. Já, nú þurfum við bara að þessi leikur eiginlega skipta einhver máli. Hvað sem stjarnar vinnur að tapar í kvöld, ef við töpum fyrir þeim, þá erum við alltaf fyrir neðan þá. Og ég hef enga trú á Valur Asia fyrir að vinna Val B á fimmtudaginn, þannig að ég... Við og Stjarnan erum bara að fara að spila það, hver fer í umspilsleik. Já, já, en það getur í sjálfu sér allt gerst í þessu það, því nú hafið þið í eigin höndum. Ef Grótta tapar á fimmtudaginn og þið vinnið, þá eru þið bara uppi. Þannig að þið hafið í ykkar höndum. Já, já, hvernig fór hérna en þá? Já, eftir sem að ég veit þá held ég að Valur hafi unnið þannleik. Já, það var einmitt það sem við vorum að treysta á yfir ekki. En hérna, en við sjáum hvað verður. Heyrðu, ég óska til hamingju og við vonandi gangi vel á fimmtudaginn. Já, já, það er til dæmis. Jæja, hvað segirðu eftir til leikinn? Ánægður? Frekar ánægður. Það var æðislegt. Þú áttir í fyrra hálfleik nokkur svona ótímabær skot en það náttúrulega eðlilegt í svona leik. En eru menn ekki bara allir sáttir? Nú eru þetta ykkar höndum í næsta leik. Já, ég meina, við settum þetta bara hann upp fyrir síðustu tvo leiki. Þetta er í okkar höndum, ef við klárum okkar, þá förum við í vestafalli umspilið. Já, ég er sjötta, þannig að við erum bara hryggjulega sáttir. Þetta er bara að klára stjörnina. Ég spurði Einar og ég ætla að spurði það sama. Þessar röngu innáskiptingar, þær hefðu verið dýrar. Hver verður flengdur inn í klefa fyrir þetta? Einar og Alfreð, það er klárt. Já, já, heim. Þeim verður rösta. Heim. Fyrir þau til hamingju. Já, takk. Take a shower. Make yourself at home. Maybe we should have called first. Nonsense. Pumpkin! It's ready! Coca-Cola Zero presents The Impossible Made Possible. Real taste, zero sugar, it's possible. Þetta er Kan. Áfram Ísland. Í fréttum með þetta helst. Sól og hiti á kannanum. Langbesta tónlistin. Fréttir og skemmtilegasta fólki. Kan. Áfram Ísland. Fullkomnasta fjarskiptanet á Íslandi
og tryggir fjarskipta, síma og afþreyingar fyrirtækjum öruggar dreifileiðir fyrir fjölbreytt samskipti og skemmtiefni. Þúsundir kílómetra af ljósleiðurum og koparstrengjum Mílu tengja saman byggðir landsins og landið við umheiminn. Míla er mikilvægur hlekkur í öryggis fjarskiptum á sjó, landi og lofti og stuðlar að heilbrigðum hjartslætti upplýsingasamfélagsins. Míla, lífæð samskipta.